Ils turists mainan üna schorma raps però. Tot quai cuosta eir üna schorma, douvra bler lö, metta per part in malura nossa natüra. Blers turists voul eir dir bler rument e rests da cuschina. Uschè nomnadas lavadüras. Però dafatta cun quellas as poja far raps. Nu crajas? Guarda quia. Buc damonda, avon che la lavur eisi da rimnar energia ad ir a gentar sco ei s'auda. A puspei inaga era igl egl pli enguords ch'il begl. A cumincha toc ch'ins lai anavos il tiglier crescha il mantun da lavadiras. Tot setschenta la sadiala havein tratg in toc pli lunsch. Ei sa denton ei auter. Lavadiras ei numnadamein buc semplamein mo rumians che valan nuot. Lavadiras san esser francs e raps. Andri Casti da Zuoz ei in che fa o da lavadiras raps. El rimna ils rests dils menus da hotels ed ustrias, massada da quellas sadialas cun lavadiras. Sillas turas che Andreas e luvrer fan pliras gadas ad jamna vegn ensemen varga 12.500 da quellas sadialas, cun varga 500.000 kilos lavadiras en in onn. A Zuoz dils Castis vegnan las lavadiras lu scargadas. A cheu eis el, il toc pizza che ha buc giu plaz en miu venter, promts per setransformar en in pèr raps. La schelta da differents menus ei gronda, da sandwich sur macaruns e vegetaric tochen ter exotic e dat semplamein dil tut. A cun tut vegn fatg daners. Id es tuot in circa listess. L'unic chi'd es propcha fich ün grand effet es öli. E que es öli per las fritösas impustüt. Resta la damonda col sa far o da lavadiras daners. O da quei che vegn alla sadialas, vegn fatg ina suppa, ella vegn turgiada, manizzada e scaldada sin 70 grads. La suppa caulda vegn lu pumpada via en quei silo culla capetscha nera, e lu vegn vitier ina dretga carga grascha a ghella. A tuts ha lu aunc vegnì tuchigiau sco s'auda. Quei chi dat ordlunder ei in gas ch'ei buns da far in motor sco il benzin quel d'in auto. E cun quei motor vegn mess en moviment in generatur che fa electricitad. Cun tut las lavadiras che Andri rimna duront in onn fa el forza electrica che tonscha per sissonta casadas, energia o da lavadiras senza tschuffergnar l'aria. Ni tgei auter, quei che vus pudeis buc migliar, daventa per Andri a Zuoz il da migliar per tut vos apparats che van cun forza electrica.